Assalamualaikum, apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda semua 4 tips untuk membeli stek pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville. Baiklah teman-teman, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai, oke? Jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman, saya masih lagi fokus kepada Anda yang meminat pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas. Selamat berpuasa kepada Anda semua ya. Bagi Anda yang berpuasa, semoga puasa kita menjadi puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu amal saleh dan salehah kita. Oke, ingat sekarang teman ya. Sekarang kita masih lagi dalam ambang COVID-19. Pastikan kita sama-sama menjaga sama kita. Pastikan apabila Anda ingin keluar ke rumah tu, ikuti segala SOP yang telah diberikan, dan sekiranya tidak ada keperluan, sila stay at home saja. Tunggu kat rumah saja, okey? Tak perlu nak keluar lagi. Baiklah teman, kita seperti biasa teman, kita akan kongsikan kepada Anda secara bareng-bareng, secara santai-santai ya. Kita bicara secara ringkas saja berkaitan dengan pokok bunga kertas. Okey. Untuk perkongsian pada kali ini ya teman ya, saya akan kongsikan kepada Anda semua 4 tips untuk Anda ataupun sebagai panduan Anda apabila Anda ingin membeli pokok stek pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville. Okey, tips yang pertama. Okey, yang pertama sekali teman ya, sudah pastilah dari bajet kita, iaitu sumber kewangan kita. Kita beli stek pokok bunga kertas ini mengikut berapa duit yang kita ada. Itu adalah paling penting kan. Takkanlah kita nak beli yang mahal kan. Kalau tinggal duit tak banyak, kita beli mengikut berapa duit yang kita ada. Itu adalah tips yang pertama. Okey, tips yang kedua ya teman ialah pilih stek yang cepat berbunga. Kita mesti pandai milih teman. Kalau kita beli saja sebarang, nanti lama-lama tak jual keluar bunga kan. Kita juga rugi nanti beli kan. Sebab kita nak beli stek ni, kita memerlukan stek yang baik, yang sudah pasti cepat mengeluarkan bunganya. Kerana kita membeli pokok bunga kertas adalah kita memerlukan keindahan bunganya kan. Bukannya daun saja, sudah pastinya bunganya. Itu adalah tips yang kedua. Dan tips yang ketiga pula ya teman-teman, pastikan Anda memilih pada bentuknya. Baiklah teman, apakah yang dikatakan pilih bentuknya? Okey, di sini saya ingin huraikan sedikit ya. Untuk memilih bentuknya teman, pertama sekali Anda mesti mengetahui apakah ciri-ciri ataupun apakah syarat-syarat ataupun kriteria-kriteria sebuah pokok yang boleh kita jadikan bonsai ataupun sebagai bonsai ya. Yang pertama, lihat kepada bentuk batangnya. Pastikan batangnya kelihatan beliang liuk sekiranya boleh ya. Sekiranya beliang liuk, itu yang penting. Dan pokok ini pokok yang sehat ya. Okey, itu. Lepas tu pastikan pokok ini nanti mempunyai cabang yang banyak, okey, dan daun yang lebat dan subur. Itu adalah kriteria-kriteria daripada bentuk. Ataupun Anda boleh melihat dari segi akar nanti, okey, bagaimanakah keadaan pokok ni. Adakah akan mempunyai akar yang tumbuh banyak nanti ataupun bagaimana. Itu adalah antara ciri-ciri yang penting perlu Anda lakukan sebelum Anda membeli stek daripada pokok bunga kertas untuk jadikan bahan bonsai anda ataupun bonsai anda. Itu adalah yang ketiga. Dan keempat teman-teman, pastikan Anda memilih stek yang kukuh dan tegap, iaitu tidak bergoyang. Okey, pastikan semasa Anda ingin membeli ya, Anda pergi ke tempat orang menjual stek bunga kertas tu kan. Pergi sana Anda ceklah, Anda periksa semak macam mana, sama ada pokok tu bergoyang ataupun tidak bergoyang, kukuh ataupun tak kukuh. Pasti akan mencari pokok yang kukuh. Contohnya mudah kan, teman-teman ambil polypack tu ya, ataupun pot kecil tu tempat mereka menanam stek tu, goyangkan macam tu. Kalau pokok dia tak bergoyang, itu mana pokok tu, stek tu adalah dalam kukuh dan sesuai untuk Anda beli. Tapi sekiranya Anda melakukan goyang macam tu, pokok tu bergoyang macam tu, itu jangan beli. Sebab itu tidak kukuh. Itu boleh menyebabkan stek Anda tidak menjadi begitu baik nanti. Okey, bagaimana? Boleh ikut tak? Itu adalah teman-teman ya, 4 tips yang Anda boleh lakukan apabila Anda ingin membeli stek pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville. Bagaimana teman-teman? Faham tak? Boleh ikut
Mudahnya kan? Seperti biasa teman. Baiklah teman ya, saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini, sedikit sebanyak mendapat memberi manfaat ataupun panduan kepada Anda, terutamanya Anda seorang peminat pokok bunga bougainville ataupun bunga kertas ya, yang ingin membeli stek tetapi masih tidak tahu bagaimanakah cip-cip yang perlu dilakukan, apakah cara-cara yang boleh dilakukan sebelum Anda membeli stek daripada pokok bunga kertas untuk Anda jadikan sebagai bonsai ataupun bahan tanaman perhiasan. Baiklah teman-teman, seperti biasa saya mengharapkan dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini dapat sedikit banyak memberi manfaat dan info kepada Anda. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian saya pada kali ini memberi manfaat kepada Anda, terutamanya Anda peminat pokok bunga kertas teman, sila klik tombol loceng dan klik tombol subscribe supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti info-info ataupun perkongsian terbaru daripada channel saya ini, terutamanya berkaitan dengan alam pembonsaian, yaitu channel Nazair bin Abdullah. Ingat ya, klik di YouTube, cari YouTube Nazair bin Abdullah, itu adalah saya, itu adalah channel saya dan kita akan berjumpa lagi di sana. Baiklah teman-teman, bagi teman-teman tuh yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya, karena subscribe itu sangat gratis, mudah dan gampang ya. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah teman, lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan ni ya teman, kita akan mendapat pahala yang berlipat kali ganda apabila kita berkongsikan ilmu-ilmu yang manfaat. Okey, baiklah teman-teman ya. Sekiranya Anda memiliki cadangan ataupun pertanyaan ya teman, silalah tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Anda semua kerana sudi mengikuti perkongsian daripada saya kali ini dari mula hingga selesai. Mudah-mudahan bermanfaat ya teman-teman. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat secara bareng-bareng saja kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom sama-sama berselawat sebareng-bareng saja. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah. Baiklah teman, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Anda kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga saya. Teman-teman ya, salam satu bi, salam bonsai, mudah-mudahan berjumpa lagi di pertemuan akan datang. Assalamualaikum.